Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January pa 15 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 68 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 20. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ suh kuiˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve awˬ nyi htaꞈ yuˬ jiˆ ve, yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ juˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te juˇ laˬ ve teˇ hkui, yawˇ paˇ lo iˉ mvuhˇ lonˉ naˆ-ehˍ ve teˇ hkeh htaꞈ ciˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ leh, Oˇ, a viˉ paˍ-oˬ, nawˬ kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ-e laˇ ve laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve, Htoꞈ ma te leh le k'oˆ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, Ngaˬ k'aꞈ chaw heh puiˉ hk'aw lo laˬ leh yaꞈ k'aw yaꞈ-e laˇ ve k'oˆ yehˬ k'oˆ ve, Yaꞈ sheh htaˇ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te k'o kawˆ ve, chi beuꞈ k'o ngaˬ maˇ kawˆ-oˬ k'oˆ ve, K'o nawˬ ngaˬ geh iˉ mvuhˇ hk'oˆ ciˇ-a laˇ k'oˆ ve, Ciˇ-a k'oˆ leh iˉ mvuhˇ hk'oˆ chi taꞈ piˇ leh iˉ mvuhˇ hk'oˆ teˇ geh ciˇ laˬ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma ca la ve le chaw heh puiˉ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ e naˬ jaˇ leh sa sa te chehˇ ve, ngaˬ e naˬ ve a naˆ tsuhˇ maˇ ca taw piˇ g'a k'o, ngaˬ e chi suh ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ naˆ tsuhˇ ca la ve, hk'e kaꞈ ngaˬ aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ-e gaˬ sheˍ, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ, hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw chi kaꞈ iˉ mvuhˇ hk'oˆ ciˇ-a leh yaˇ miˇ chi htaꞈ shiˍ leh, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ shiˍ shiˍ k'ai leh awˬ hk'aw leh, teˇ hkui gaˬ leh, heh puiˉ hk'aw ve yaꞈ k'aw chi awˬ mehˉ ve te yaꞈ k'aw lonˉ k'awꞈ mawˬ-e sheˍ leh, yaˇ miˇ ehˉ chi nawˇ, Oˇ, nyi ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui yehˬ coˇ kaˬ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve yehˬ coˇ cawˬ ve ngaˬ e coˇ kaˬ lo naˬ zaꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, Nawˬ pa hawˬ k'ai-oˬ ve le k'oˆ ve, Ngaˬ pa a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ suh-oˬ ve k'oˆ ve. Hk'e te yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ chi iˉ mvuhˇ ciˇ leh iˉ mvuhˇ hk'oˆ k'awꞈ yaꞈ-e leh k'oˆ piˇ ve, Haˉ laˬ-oˬ sheˍ ni, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ, haˉ laˬ-oˬ, aˉ hk'awꞈ ca geu aˉ la sheˍ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ k'oˆ ve, Awˬ, chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh maˇ laˬ-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ laˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na laˬ tuˬ laˇ k'oˆ ve, Yoˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, nawˬ meh a shu le k'oˆ ma k'oˆ ve k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, Ngaˬ awˬ suh jawˇmawˇ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na laˬ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ e aꞈ ca shiˍ la tuˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ mawˬ-a leh awˬ hk'aw leh, nawˬ e aꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'ai-oˬ k'oˆ leh, chaw lonˉ chaw chi hpaˇ chi iˉ mvuhˇ ciˇ leh tawˆ k'ai ve ceˇ. Yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve, awˬ e kaꞈ naˬ ve na-e la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ e kaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la ve k'oˆ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh, The Girl and the Dead k'oˆ ve, yaˇ miˇ ehˉ leh suh jawˇmawˇ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ-a ve aꞈ, k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ shiˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. Maˇ shiˍ, shiˍ k'o leh jiˆ tuˬ yoˬ naˉ. Maˇ taˇ suh ce laˇ sheˍ k'oˆ leh jiˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ suh gaˇ leh kaꞈ awˬ nyi jiˆ chehˇ ve hk'e le hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Naˬ laˇ k'o naˆ tsuhˇ gu ve, naˬ laˇ k'o naˆ tsuhˇ dawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw naˆ tsuhˇ gawˬ leh naˆ tsuhˇ gu ve le. Maˇ suh gaˇ leh yoˬ-ehˍ. Hteˇ k'oˆ k'o le maˇ suh gaˇ leh yoˬ-ehˍ gu ve yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ gu kaꞈ suh ve k'o, yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw yehˬ ngaˬ hui chi hk'e te k'oˆ hpehꞈ ve le. Chi pa taw yaꞈ sheh hu k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 68 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, Yawˇbaˆ liꞈ 14 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw, yawˇ a shaꞈ hk'aˬ mawˆ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ pa tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ mawˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ jiˆ tuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ te laˇ k'o maˇ g'a le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, suh ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ yuˬ jiˆ aˉ piˇ ve awˬ lawn laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 leh 6, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 38 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ naˍ jaˇ ve. Chi pa taw Iˉsaˍyaˆ k'awꞈ k'ai leh k'oˆ piˇ, Nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ, hk'a leh gu teh-a k'oˆ ve. Iˉsaˍkiˆ G'uiˬsha lawˬ hkawˉ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ leh, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ. G'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ a ve kaꞈ, k'awꞈ ponˬ piˇ leh awˬ nyi k'awꞈ jiˆ piˇ ve le, 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh ve. Yawˇnaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 4 leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Niˉnaˍveˍ venˇ chi htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ve k'o, hk'a peu-eˬ te luˬ tuˬ k'o, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ tuˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha chaw maˇ k'awꞈ te luˬ piˇ, awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ jiˆ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 17, 24 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ ve mehˇchawˇma ve yaˇ paˍ naˬ leh suh ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'ai leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve. Suh haˉ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chaw suh ve awˬ nyi aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ jiˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 43, 44 awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ g'a oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Suh leh tuˍ hpfuh hk'aw tuˬ a ve awˇ nyi gaˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chaw suh ve awˬ nyi aꞈ k'awꞈ jiˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ suh tuˬ ve yoˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve suh tuˬ ve awˬ nyi aꞈ yuˬ jiˆ g'a ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo jiˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a suh tuˬ ve awˬ nyi lehˬ ngaˬ hui jiˆ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ jiˆ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui suh ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha yuˬ jiˆ ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha yuˬ jiˆ piˇ ve awˬ lawn chaw Heˍsaˍkiˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw yawˇ chaw Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh hteˇ yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha yuˬ jiˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ k'o naˬ ve na-e la ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha jiˆ laˇ chehˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui naˬ chehˇ ha cawˬ ve G'uiˬsha bon lawˬ laˇ, bon lawˬ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ a ve, bon lawˬ a leh ngaˬ hui na-e ve k'oˆ ve chaw, suh ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha yuˬ jiˆ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, ngaˬ hui suh cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ nyi k'awꞈ yuˬ jiˆ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a suh tuˬ tuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui suh cawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi ponˬ laˇ ve awˬ lawn, Niˉneˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve yaꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, oˇ ve lehˬ venˇbaˆ ve g'a hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui suh cawˇ ve htaꞈ awˬ yanˇ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ jiˆ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o nawˬ suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ jiˆ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ ca shuˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ maˬ awˬ pon, awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ jiˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'e le te vuiˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ taiˍ leh ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ haˍ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ haˍ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui suh ve awˬ nyi htaꞈ yuˬ jiˆ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Suh ve awˬ nyi htaꞈ yuˬ jiˆ laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ jiˆ laˇ-o ve teˇ nyi gaˬ k'o, g'a suh tuˬ yoˬ. Suh ve awˬ nyi htaꞈ yuˬ jiˆ g'a ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve, suh ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ jiˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te laˇ g'a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ jiˆ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve suh ve awˬ nyi chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suh ve awˬ nyi yuˬ jiˆ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a lehˬ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ ca shawˍ k'o, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ maˇ keunˍ leh suh keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve suh ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te luˬ laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo k'awꞈ nawˇ la ve lehˬ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha a shaꞈ caˉ laˇ chehˇ ve, suh nyi htaꞈ yuˬ jiˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ geh chehˇ leh tawˍ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keu daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh che leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpaw laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma dawˇ sha gaˇ sha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tcuh laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ leuˉ leh biˇ la ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ G'uiˬsha sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ chawˇ daꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ teˇ yanˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ taˍ ve awˬ lawn co laˇ gaˇ. Ngaˬ ve co ha suh taˍ ve htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Ka ciˇ htaˇ awˬ nuˇ awˬ chawˇ teˇ maˇ g'a yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e nuˇ nehˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw pon tuˬ awˬ nuˇ chaw teˇ maˇ g'a. Ngaˬ htaꞈ hk'a maˇ haꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ ve baˆ hk'aw chehˇ taˍ. Ngaˬ ve nyi ma naˬ hoꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ha pehˇ ve shehˍ ngaˬ htaꞈ yuˬ taˍ laˇ leh, ngaˬ k'ai cawˬ kuiˬ yaꞈ k'aw lo k'ai tcuh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e nuˇ nehˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw pon tuˬ awˬ nuˇ chaw teˇ maˇ g'a. Ngaˬ htaꞈ hk'a maˇ haꞈ jaˇ le. Teˇ nyi le yawˇ ngaˬ geh laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Yawˇ haꞈ ve awˬ lawn leuˉ leh k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ. Aˬ htoꞈ pa taw yawˇ ngaˬ geh laˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Teˇ nyi yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ shiˍ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e nuˇ nehˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw pon tuˬ awˬ nuˇ chaw teˇ maˇ g'a. Ngaˬ Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma haˉ